We have to return to the Gaza Strip and establish Jewish communities right away. In the Gush Katif area, in the city of Gaza itself, and all over the Strip. The Arabs will not stay in Gaza, not the Hamas, not the supporters of Hamas. And those who do not support Hamas don't want to stay anyway. Kuyambira 7 October, Israeli yakale kugwesa nyumba ku Gaza ogwisa ntchito mabomba. Cholinga chawo pochita zimenezi akufuna kuthana ndi gulu la Hamas. Koma potengera document imene yapangidwa liki kumayambiro a November, Israeli ikufuna kuthamangitsa ma Palestina ku Gaza. Awapezera malo ku Sinai mbali ya Egypt kumene akufuna kuwasamutsira. That is according to leaked document from intelligence ya Israel. Poyamba zimamveka ngati mpekesera. Ambiri amangoyerekeza kuna kuti kwatuluka document imene kunena kuti Israel ikufuna kuwasamutsira ma Palestina ku dera la Sinai. Koma masiku awiri apitawa akuluakulu a boma abwera poyera ndi kuvomereza. Nduna zachuma komanso Minister of National Security atsimikiza kuti boma la Israeli likufuna kusamutsa ma Palestina ku Gaza. Taona la Mulungu lapitali kunali msonkhano waukulu pamene Ayuda amakambirana zomwezo. Pa msonkhano umenewu kunali amabungwe, amipingo, ma MP, ngakhalenso nduna za boma zokwana 12. Onsewa akufuna Israeli ithamangitse ma Palestina ku dera la Gaza. Akapanga choncho amanga nyumba zatsopano kuti Ayuda ambiri asamukireko. Mwachidule, Israeli ikufuna kulanda Gaza ngati momwe muja anachita ndi East Jerusalem. Kuyambira 1948, East Jerusalem inali mbali imodzi ya ma Palestina. 1967, Israeli inalanda ndi kumalamulira. Kenaka anatengeratu ndi kulikhazikitsa kukhala Israeli. Leronso akufuna kulanda Gaza. Gaza ija akufuna kuitenga kuti ikhale mbali imodzi ya dziko la Israeli. Ndipo ma Palestina akufuna kuwasamutsira madera ena akutali ngati ku Sinai kumene azikakhala. Nkhani imeneyi yakhumudwitsa mayiko ambiri. America ndi France achenjeza Prime Minister Benjamin Netanyahu asamale pochita zinthu chifukwa Gaza ndi malo a Palestina. The aim of this assembly is to bring together the people who claim that we have to return to the Gaza Strip and establish Jewish communities right away. In the Gush Katif area, in the city of Gaza itself, and all over the Strip. The Arabs will not stay in Gaza, not the Hamas, not the supporters of Hamas. And those who do not support Hamas don't want to stay anyway.